amándote. Mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote, amándote. Mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote. Cuando se trata de amor no basta solo con decirlo, ni con escribirlo, es necesario vivirlo. Y lo que viviré contigo, lo que vivo y he vivido, no cabe en una canción, no cabe en 1.000.000 de libros, no. Dios me regaló la más hermosa gema, capaz de convertir cada problema en un poema. Claribel, clara y bella, tu nombre no se equivoca. Perdí el control y me estrellé en las curvas de tu boca. Yo, tan desatento, loco y desordenado, y a pesar de todo me has demostrado que me has amado, porque sigues a mi lado aunque conoces mis defectos, siempre dispuesta a protegerme sin poner pretextos. Yo no puedo asegurar que este amor nunca morirá, pero si un día muere también resucitará. El pastor nos dijo hasta que la muerte los separe, pero este amor tan grande no existe nada que lo pare. Tú te paraste a predicarme ese día en el Conde, yo arrebatado en malo coro con un pote. Yo era un mujeriego, pero tú me frisaste. Aprendí que el amor se trataba de valorarte. Nos mantuvimos fieles hasta el día que nos casamos, sin quemarnos, sin pasarnos, sin pecado nos guardamos. Tú me regalaste lo que en el mundo carecía. Te llevé al altar y pura yo te hice mía. Tú eres mi princesa y tu nombre no es Sofía, una prenda de gran precio porque lo bueno no se fía. Tú eres el regalo que yo no me merecía, pero Dios premia a los que en Él confían. No me imagino un día en el que tú no estés conmigo, y sacaste de mi mente todavía no lo consigo. Yo viejito y mi viejita a mi lado, yo dándote besitos con bastón y de dientado. Te amo y a los 4 vientos lo proclamo, que estoy a tu merced como un siervo a su amo. Recuerdo aquel concierto cuando atento nos miramos, con cosas que expresamos simplemente delatamos. Que había atracción e intención de abrazarnos, de acurrucarnos, hasta besarnos, pero me contuve, respeté, hice otra cosa. Por eso hermosa, eres mi esposa. Quiero vivir atento, siempre ser tu sustento. Sin ti sería incompleto, eres mi complemento. No quiero que nada ni nadie nunca te aflija. Gracias por amarme y ser la madre de mis hijas. Amándote, mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote, amándote. Mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote. Sí, dame un beso ungido, de esos que me frisan y aceleran mis latidos. Dime susurrando que me amas al oído. No son cosas del destino, es que Dios así lo quiso. En casa de cartón, o sea en un castillo, tendremos una familia, me darás un par de hijos. La pistola del amor, al lado del gatillo. Y tú has sido la bala de amor que me ha herido. De tu gran amor yo quiero ser tu apóstol. Entre 1000 mujeres blancas conocí esa morena. Ella es la razón por la cual escribí este tema. Cada vez que ella me llama, mi corazón se quema. Por la curiosidad de saber si en verdad me ama. Su decencia, su presencia, su delicadeza. Modelos de pasarela deben envidiar su belleza. Está en cada pensamiento que hay en mi cabeza. Dudo de su identidad, al caminar parece una princesa. Esa que con su mirada me embeleza. Inspiración, la creación, la perfección de la naturaleza. Por las noches sueño que me besa, desilusión al despertar porque la realidad no es esa. Desde que te conocí te tomé afecto, mi corazón dijo detente, quizás no sea lo correcto. Te conocí tarde, sabes a qué me refiero, pero quien controla el tiempo sino el Dios que está en el cielo. Amándote, así viviré, yeah. Cuidándote, sirviéndote, yeah. Yo te prometo, te protegeré, y si me pide lo imposible, lo intentaré. Pero no te prometo castillo, no tengo chavo. Te prometo ser la reina del lugar donde vivamos. No te prometo de que no hayan discusiones. Te prometo que a los problemas le encontraremos soluciones. Yo te dedico mi vida, si te parece, vivirla y darlo todo para que este amor no cese. Dime qué hombre puede dar lo que carece. Ni 1000 vidas me dieran para dar lo que mereces. Amándote, mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote, amándote.
Mientras vida tenga estaré amando, amándote, amando, amándote.